lalaki din. Anya! Nabartak ka man ang tuyo? Anya ka mo dun? Awanan ti aldaw asaan ka nabartak? Siya talaga pagkat ar-arte lang iti biyag, di pa nagbartek na maminsan. Anya ama minsan nga ibagbagam? Kurang laangan kat saan ka nga agawid dito'y balay. Ado ti oras mo kadagiti kainumam gamda kami a pamilyam. Ha? Nalipatam samutan a pamilyado ka? Adda putot mo, Tonyo. Saan ka barutap no agawid ka iti oras akayat mo? Nagatulag, iti manan nga. Imbagang-baga, tanya ka lagi tinaya. Sumardan ka man? Saan nga agsasaw akastoy? No saan akas tatyar aramidam? Salbag kakit de? Kasangsangpot ki paylaang tatang? Ngumrumor kayo manan? Tagtagalian ako. Adala pa pa na. Ha? Di ka madanagan. Ta isang butan ka iti foods no agawid ha. Promise mo day ta, tatang? Uwin, promise. Basta no makaraing ginanang mo. Di ba kang maadda na patigan na pa na ka? Uwan, tatang. Nagtungpal ka iti bilin ko. Ikananan ka iti foods mo. Kin ay ayan mo. Uwan, tatang. Ne, nakaturog aklaan. Itabo mangunak. Awan manan ni tatang mo. At kakano na patag-anapanan na, nanang. Ha? Di na ka di imbagano sa dino. Saan mad, nanang? Basta imbagana. Nga adda papanan na. Sigurado, anabartok tumananday dyan no sumangpot. Ay na, makapaungot at talaga day dyan nga amam. Awanan di mar-aramidan na itibiyag na. No saan lang aday tagbarbartak. Wanya rin nanang. Untang nyo kuma. Tapno saanan nga uming-inom. Ay na, uray siguro manunga unget. Na itulangin ni tatang mo ti kinamanginom na. Nabartik na yan. Nagawid na ka. Ah. Nagkakawit kang tata. Wala. Tama nga no sa pulon na tagiti apa. Yun ay kang tata. Damdama pa ay. At apay ti arakasan tayo na ibos. Ibosan tayo pa ya. Sakbay tayo agsisinang agaway. Ha? Unay kang tata. Damdama pa ay. Dapat ti arakasan tayo na ibos. Ibusin tayo pa ya. Sakbay tayo agsisinang agaway. Ha? Kung nga rin tata, di kayo matanagan, tetulot kayo aging gaya balayo. Alang araw. Inuman tayo dahil tanabati nga arak. Nasaan nyo kayat nga umuna agaway. Huwag tata, cheers! Anya, saan ang agawid nito niyaw idirabi ay? Saan nga rod nanang? Diyak mo, no sa dino manin at nagturturugan na. Anya, Ops, may narinig ako Anya man ang nila. Sana nagawin ni Manong Waton nyo idirabi. Saan nga rod? Diyak mo, no sa dino tinapnapanan na. Anya? Hati ako nan bayi na mamartag. Ay sigurado manan. Dadino manan kanla kay Roger ti kaduana. Ha? Pay manday ja akapsat ko. Mala, di ka matanagan mana. Siyak ti makaamukan ko na. Pagsasawak man.
naranaan ka mano. Ah, Imay ni manang igibalay di kalman. Imbaga nasaan ka kano anagawi di dirawi? anya? Katuan. Wano, paawid ka pailaan. Ah, ayun. Ay namanong ayan. No bilang ta siya asawam, ay Diyos ko, pagtalawon kan. Ah, Saan ka na baro? Tapno agawid ka iti anyaman nga oras sa kayat mo. ay, si kakit di madadinggaw. Italaang mata na panak na kiinom. Anya, ay na. Saan na ka makinina nga wa? Uray kamsat ka. Saan ko akanunungan day tangar aramidam. Ah, Agbain ka kumamit iti asawam Di ka katagyaman. Tauray ka sa galim. Katman ano san nakalata ni manang mila. ala, ustaon. Anya, kalaki din ay. Mapankan no sa dino ti papanam. Taagawid akmatag. Ay, nasaya at tabi nagbagaam di kapsat mo. Ay wananang. Ayaman Dahil kami kalsada nagrana. Tano saan? Ay, ang mga nukin nito saktaya lalaki. Ha? Imbes sa mapanagtrabaho, ay tamot mapanagbarbatag kararamidan na. Ay, umay tulad dito'y balay, ituloy ko manan nga ungtan, at yun na pa yan, dagiti babaro, na imbagpay dagiti agtutuwa lalaki diti lugar tayo. Amo na ni agawid, ngam ni Manong Tonyo, saan? Ala, bagaam tumanon, anak ko. Ngam saan mo kumaunay a pagsasawan? Narigat mo. Ay, saan? Di ko makonsintihan dahil lalaki. Kasaan na saya at aramidan na. Nagsakitin na kam na kanyak, was mi pakye. Oh, nagawid ka? Kunaklakit din no adan sa baling aw-awidam. Ah, Kat, alaangon amin akawas mo. Tamapan kalaangan iti kayat mo apapanan. Ngam ti kasta, nga agawid ka no kayat mo. Saan no saan? anya ka din day tang ipagpagamaya pa ka. Anya ka din day nga ibagbagam nga? Apay tanga ka? Agungotak ay akastoy no saan akastatler aramidam salbag kakit de? Ay, Nagawid ka pa ilaam? Di ka pa ilaagyan mo sa dino ti pag-iinuman nyo. Addan tulaan anayam Ha? Makaamo ka ibiyag mo? Ay, sus, among bakay. Mahirap mamatay ang masamang damaw. Anya? Alaos ton ti bagay. Manisaya na ka man kindi ka na. Mabisina kay. Ay naglaing kan. Ayabam dagijay sanger akakadwam. Taiso ti ibaon mo nga aggaw iti kanam. Nabaltag tayo na. Nagkano sa nabiyag paray. Ay, wala pare. Nagdanas nga talaga. Sino bang nagsabing mahirap ang buhay? Siya puno pare. Ano ba diara kaya unag? Nakakaraton ko naman. Kasta ka tayo pare. Gatuin pare. Isang uminom tayong uminom. Sumardeng tayon doon, anay bosan. Ay, kasano na kaya akong mag-aawid no, kasta. Ay, sana parikot tayo ta pare. Yeah, kalagi din na yan. Di ka matanagan. Saan matlang ang nakadigos na ibagan mo? Isang ayos lang. Nung bigat ton, di ba nagawid mo? Ang mga no, kamatin da ka dagit babaklay niya kalsada. No, may pilit mo sa nagawid. Yan eh, rabin pare. Anya, kano lang itinasabat ko nga inungtak? Sa ita, saan man na nagawin? Saan nga ron? Jak amo, no sa dino man ang tinapananda. Ngam amo, adagidjay manen kainuman na ti kakadwa na. Ay,
Una yung daya lalaki. Payman, talaga pagpungpung tutanak na ikay. Ha? Ay, bayamanang. Siya ti baka mo iti kapsat ko. No kasapulan ako tarak tap naging nakam. Aramida. Ang nilakit din na ya. Balpas pa natitawan nga awan lata tinagbalbaliwan na. Wanya rod, sigod amang Marta. Ngam nakarkaramot manan ita, anaam-am muna dayjay alakay. Ay, inton ko ang oray da yalak kay ikubtar ko. Sana siya ti padpadasan da. Tano siya tagungat. Awan pipilyak. Lakay man wen no sino dita. Lugubak ko na kat. Ay, hindi kasto yan. Naira na pailaan mo. Itapas ko, ti panaguyin ko. Ay kat, anya tinam na maam ngay. Kurang laang daytay ti arak. Unay ka matan bakit? Kasta mo nanti magmagam. Katpud no mo ti bagbagak, saan aya? No anya ka no tinakaalam iti uyak mo, isumot laang ti agas na. Anya, Iso nga anya pa laang ti aramitam. Ingkan, ijayan dagiti babarkadam. Sigurado, nga arak laang ti makaagas iti dayta. ay, sumardang ka man si Camila. Nagatungay bagbagam dita. Nasakit lang arudan ti ulog. Kasta pa iti bagbagam. Di na ka lang arudan mayalaan iti agas. Anya, agurigor ni pare Tonyo. Kunam tata. Uwin ka daw. Iso, matin ako na ni bakit na itay na sabat ka. Ay, mahinang nilala. Anya nga tati makagapaw, tagurigor. Jay nga ta panagininom na. Ay, kat papalit siguro ah. Ay, awanan ano kas jay, naging gayon tumbaro ataway. Saan na makataga iti kolor, ngara. Ay, kat awanin na nga talaga. Sayang, Mike. Ngamin posiblay, no itulok ni pare Tonyo asan nga umimbag. Oh, dahil jay pa iti kunam, tata. Agbibisay ni Tara. Ayun na. Nakunampay. Iso ang masigurado, tata. Umay ito nga umay da jay. Ay, si kamat kaya man ang nila. Sa dino ti papanam, nagsapa kamat tan. Ay na, mapanak man iti Teresena, ipag. Gumatangak iti agas ni Tonyo. Ha? Agas? Apay, agan ano ni manong ko? Kat no, iti na minsan pengal daw maggurigor. Iso nga dalaang iti balay agmalmalam anak kaida. Ah, kasta kayam. Idi damo, aguyat laeng. Ngam kalpasan ti manungal daw. Ay, kasta unay mo tanapudot ti bagina. Awan lat dadanaga kiti kasken kuan ama martek. Ialalaan pa'y lang iti agas. Ay saanan manang, ay na, makaamo matan iti biyag na. Ha? Bay amon manang. Urayan naklangan itong malam. Kalpasan ti trabaho, umayak to ijay. Urayan na. Agyaman ka ora imbaga ni bakla saan ka nga igatangan iti agas mo, napanaklat tagin matang. Unay mo tanda yakapsat ko. Siyempre uri asinunod, makaungot iti kasta nga ugalim. Oh, sa dino ita, ti ayandag iti kainumam. Ayabam ida, ta iso ti mga sikasukon ka. Ay, bagay. Mga asim ka di ha. Nagmadilang arudan ti maribrik na. Ang kasta pa'y lang mati magpagam. Nagmadilang arudan ti maribrik na. Ang kasta pa'y lang ti magpagamat. Anya ka matan bagay. Ay, dinak dilaw na kasta kunyo. Pudno ti ibagbagak. Ay kan. Mabisinak pa'y din. At dakati inlutom amakan bagay. Ay awan, uray saan kan amang mangan. Uray ada inlutok amakan. Para lang kada kami iti anak ta.
tumaram day agas mo. Nga ura awan karga day tiyan mo. Maruwam ka. Bakit? Inkasarakan dagijay ka inumam. Isu ti pagdawatam iti kanam ita masakit ka. Nay, kasangsangpet mo pa ila ang anak ko. Ang papanamanan. Ay, mapana kay balay tamanong Tonyo nanang. Ah, anyat aramidam ichay. Ay, kat, sarong karak aja mamatag anak yun, nanang. Ha? Naimpakta na sabat ko ni Manang Mila itay bigat. Iso anaamuak akas taon ay tigurigor ni Manong Tonyo. Anya? Abag iso, nalabsak mo't itay dagdino kan dagiti kainuman na ijay tersena ni Baget Donna. Ha? Barang nakaturog daya lalaki. Ibagkat ko ipan ko ijayan dagiti mamarta kabarkada na. Dakitag man, numaagasan da. Anya? Oh, italaang nga imay kayo dito balay, tita. Juan, namuak nga men kagurigor ni tatang mo. Aywan, tita. Adda ni tatang ijay silid na. Nagmayat tuturog na. Kasta kati, nasayat no kasta. Riingag ka di, tita. Ay, saan anak ko? Bay amaturog ni tatang mo, tada pangipanakyan ko na. Ha? Juan, aguli makalang ha. Be quiet. Sigurado ka kadi? Akaba ulam nga ibagkat ni Tonyo? Ipag? Ay kabala ka. Ha? Ala, ikatagpay lang ti kinabaklat. Ag pakalalaki akpay lang ita. Anya? Imposible ajak kabalan nga ibagkat ni Manong ko. Kahit no nakakot-kotong, kapo iti ka iinom na. Ala ibagkat mo nga rudan, kabayatan ang nagmayat titurog na. Masigurado, asaan ang makariing dayta? Gaputa saan ang nakaturog idirabi gapo iti uyok na. Kasta ka di? Ala, aguli kayo nga rod, ta ibagkat kon. Ha? Apay nga yung bagkat mo matan ni Manong mo nito pag-iinuman na eh. Sige, abang lang. Iniyag ko dito ay tamok ka dito di pakaagasan ti gurigor na. Abay nga. At data dito'y ating ka. Aday ta. Nakapuot ka madgaya man Manong Tonyo. Anya may lang tararamidam. Ay kat uminom kan dagito iti makagas kan kasa na ya. Hindi makagaskin ko. Anya kamunta natin ka. At tsak, maglakit din. Napuutan nga. Iniyag na dito eh. Umamon ka din pare. Uminom tayo wag paiso. Ay na pare. Pasensya kayo kuman. Jack ba yung magkainom ita? Mga na. At dada, kumaro ti gurigor ko. Atula amin nga mom. Kumaro ti gurigor ko nga. Uminom ka kit diya. Uray awan pa yan binaswan. Iti kasta. Maminsan amay katay ta gurigor mo. Suwagas mo to, Joe. Ay, nyakamat natin ka. Bes nga ija hospital, di pangipanam kanya. Saan man? Tadi ito'y pailangan mo pag-inuman. Kati sumat. Isumat na ito iti makaagas kan kasana ya. Hospital nga ibagbagam. Dito'y kan nga umyan. Uray saan kan nga gaw awi di jabarayo. Total, awan matlang serdim. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anyalaki din. Anyalaki din. Ay, una yan ti kastoy abiyag. Oh, amay. Makapasan na yung aruti awan makukuwalta na friend.
Ay na, naku namon friend. Makapasan na ay lang arudan, makapatengal angas pa'y kunam kideng. Wan nga rod, friend. Panagriknak, kasla sa anak pa yun na tao, naputawan di magkukwarta. Anya? Katuan, ay na, sabay lang kumatadagay iti pakitang danan. Oray agkir-kir iti comfort room na iso, ha? Anya? Wan, friend, amon matan kanyak. Awan tiyaks-yaks, no may baban iti pagkwartaan. Marurudak ka talaga! Marurudak ka talaga! Hay! Marurudak! Nay, baka itabay nga. Kasang-sangpot mo pa ilaan. Ang kasla akong ungat ka. Talagang agong ungutak! Amom lang arudan nga agong ungutak! Ngam kasla ko ng pailaang! Ah, Hay! Awanan tinagbati akatulong ije pwesto! Nagpapanaw da aminan! nini. Kanya tikayat mo asawan. Tsaka mo no apay-apay manaw da mailatan! Ay, bakit? Amangan mat ngamin no pinagsawsawa kita. Ay, sos. Santa matket abas talatan pumanaw nga awan makagapaw. Sana ya. Amom lang arudan nga agong ungutak! Ngam kastakit iti bagbagam! Ay, kwa. Ay ngam aguray ka man. Sino nga ro ti agugas iti karots? No, timanaw damat aminan. Ay, saan ko apagparikutan ti agugas? Ado ti maayabak dita! Saan ko akawalan dagiti atat tao? Salbag dakit di! Anya? Ha? Damuda siguro kat sumardeng tinegosyo no pamanaw da! Ha? Pagan ano kumangay ti kaskadakwada! Ay na, nasaya at tanagranata na naising. Ha? Madamang kayo man nana, no sa dino ti pagububraan nyo ita. Ay na, awan nga raw. Manumutin alawas nga awan tinakitang tangdanak. Kasta ka di? Amangan no kaya ti umay agugas iti karots ije pwesto. Ha? Ne, apay nga agayab ka. Kat kunak man no ano dagiti taga-ugas iti karots mo. Awanin nana, nagpapanaw da amin nun. Aniya? Iso ano kaya ti umay? Umay kayo nana. Kasapulak at talaga ti agugas. Ay katuan umayak. No adda ti amuyo amayat amakitang dan nana. Ayaban nyo lat na. Ay katuan taya bakda bakla, kini Janes. Amok ngamen nga awan matla trabaho da ita. Kasta? O ala nana, ayaban nyo. Awan parikot kanya. Ay, katuan anana. Kaya't ko ti makitang dan nga agugas iti karots. Nasaya at no kasta. Tapno ada kaduwak no bilang laeng. Awan gayam, ang mga no kayat mo't ni Janes. Taaya ba mo't Aywan anana. Sigurado akayat na dayjay. Nagpada kami nga agbabakol. Imposible adi na kayat. Ala, umay kayo adwa. Tapno saanan nga agparikot ni Miriam iti agugas iti karots na. Oh, nana. Di kayo madanagan. Siya ko ti makamo amang ibagay kini dyan. Mabanag ito madamdamay di pala ito. O sige man nga Rod, agyaman ak unay. Ay na, nagsayaat ngayon. Kamaudyanan na, adamatan pa kitang danan ta. Wan nga rin, friend. Naimpaglangan. Ta nagpapanaw amin dagiti washer ni Boss Miriam. Ha? Nagkunagday ta, tano saan dabi manaw, awan, ti pakitang danan tayo. Sa bagay matkit di Kat, kaano tayo nga Rod amang rugi? Kaya tintong bigat matlaing, Ay na, nakaragrag sakak, friend. Adamot laangan pagkwartaan ta. Oo, oras siyang friend. Nagaragrag saka. Adan tumanan,
Paglalaki ay salbagit ka. Itataddaman ng dagiti baro, awaser mo bagay. Di mo kumamat idabok kawag na may. Ha? No anya man ti saan ta pagkinkin na awatan dito'y balay no maminsan, apakarurudam unay. Ibatim dito'y balay at irurud mo. Anya? Saan mo kumaida pagpapasan iti pungtot mo? Nga ure mo lang mabugkawan ida. Kabayatan ti panagugugas da. Saan mo ta? Anya asaan? Anya asaan? Isu lang nga ruden tin makagapo no apay ang nagpapanaw dagiti sigot at tagaugas mo. Alawanan, huston, siya kon tinagbidot. O, anya, sumardan kan? Una yan? Sardangan nak si Kabili. No di mo kaya't asika lang arod ti pagpapasak iti pungtok ko. Nasaya at nasapa kayo nga imay, bakla, Janice. Wan manang. Ne, amangan no nalipatam asyak ti akin kuko iti daytoy apagugugasan nyo, ha? Ha? Boss tiyawag yo kanya. Mawatan nyo. Kwa? Wan boss. Uuwan, boss. Nasaya at nukas na. Ti kayat ko, masapa kayo nga umay. Ken ti kayat ko, tarimaanin nyo ti panagugasyo. Nalawag. Uuwan, boss. Ala, irugi yung arudan. Tapno ado ti maugasan nyo aging gainton alas 10. Wan boss. Matungkal. Anya, matanda di apwas, Miriam. Wan nga rod. Masapul pa'y kano abos tiyawag tayo kan kuana. Kat, tanya nga ron. Isugat nga ron ti mangsusweldo ka na tayo. Iso nga agtungpal tayo latan, Sa bagay matkit di ah. Mala, ituloy tayong tiagugas iti karons. Ang mga no adaditan, sapay kasla aswang ti rupa na. No kasjay amakapungtot. Ay sos, nakaamamag sika. Anya? Kahit kumusta man ti panagtrabaho dagijay kabarbaro at taga-ugas mo iti karots. Nagbubuntog da nga rod. Ngamanyangay nga rod, an-anusak idan ang. Anya? Amangan ngamin no pumanaw damanan. Asino nga'y ti ayabak no bilang. Unay kan bagay. Paano mo na talaga ti panagkaraw ti maysa atawan niya? Ha? Saan ngamin anasaya at ti kasta bagay? No anya ti panagkaraw da, mapnag ka. Saan mo kumakurangan Apay makina. Ti makinang tupay kumabannog. Isudan to laki din atao. Ay na nagadumanin nga ibagbagam si Kabili. Sumardang ka man dita. Taamangan no makalipat ak asika ti asawak. Kat anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Baka. Amom lakay, kasta unay man arurod ko. Ne. Taapay baka. Agasam, dagi jay sigod atang tangdanak nga agugugas iti karots. Ijay mat ayan ni Brando ti makaranda. Anya. Wan lakay, hindi kinaado ti mabalinda a pagakaran. Kin ni Brando pa'y laang mat akagurgura, ha? Baka. Amumatan asipod pa'y kagurgurak day di alalaki. Manipod murdong ti buok na, aging ga iti dapan na. Talaga nagalas ti ugali day di Brando. Panagko na, agar aramid manen iti wagas, tapno umakar dagiti washer ko kan kuana. Ha? Maamwak lang nga kastater aramidan na. Talaga pagsasawak day di alalaki. Awanan bay. Ne, apay nga ita kayo laang. Imbagak mat kada kayo ang masapa kayo. Saan ka di?
Ko ha? Anya kayo matan? Awan pa'y serserbiyo akasarsarita. Ha? Naladaw kayo lang arudan. Kat awan pa'y dabaklakin janis. Nakarkarumanan analadaw da. Pasensya ka kuman. Naganasak mo't ngamin tinaturog. Gapo siguro iti bannog ko iti kalman. Ayawan bibiyang ko iti daytang ay bagbagayo. Ay no kasta nga rod agawid akon. Uray sa anak kun amakitandan nga agugas iti karots mo. Anya? Makaamo kan nga agugas. Total ka ba alamad? Ay mabitla ang nana. Ay awan! Ado ti mabalin na pakitang danak nito'y. Saan lang asika? Ado ti bus nito'y anasingsingpot nga amang ngamsika. Nagalas day ta ugalim. Anya? Ay hala, naladaw tan. Ang mga namakapungto, ni buwas ka data. Kat, anya ngay ganod. Kasta unay mo't abannog tayo idi kalman. Ibagatan naganasan tamo tinagina na. Sigurado ang makang iti sermon kan kuan na. Saan man nga agkasta-kasta dayjay abos Miriam? Ado ti mabalinta pagtrabahuan. Saan lang nga iso? Itapay nga adun tinaam-am mo ta iji pagugasan iti karots. Sa bagay man kani, Iso asaan nga agin pupungtot dayjay a Miriam. Ta anytime, mabalinta a panawan. Anya? Oh, nasaya may kayo. Kunaklakit din no awanin ti umay ang trabaho. Ay kuwan, pasensya kayong boss. Naladaw kami. Big-bigat ngam kastakit din tirason nyo. Apay ngay siyak. Inaldaw nga da ditoy. Ibagbagak aya amabambannuga. Kwa, pasensya kayon, bossing. Tapno mo yun niya. Saan nga balin kanyak dagita arason nyo? Nalawag. Awan lang arudan ti sabali a pagtrabahuan nyo. Ngam kastapay lang ti aramin nyo. Ang ladaw-ladaw kayo. Hop? Mabait man lang. Mabait lang, boss Miri. Tao kami lang. Mabambanog kami man. Iso aka sa pulan ti bagimi, ti ina na. Ha? Saan nagapuada kayo ti boss mi? Kat aramidan da kami matakas lamaki. No kastamad lang ti ugali yo, pues! Pumanaw kami lang yan. Makaamu ka amang bukas sa rinig karot mo. Anya? Kita lang, numaugasan nyo amin. Akas kailan makina nga agaraw. Ho! Salbag kiti ti boss akas kada kayo. Di mo nga iwanan na kiti tao yo. Mala, umay kan Janice. Agawit takit din. One friend, agawid takit din. Mangsapul talaangan iti sabali apakitang danan ta. Nasaya may kayo dito yan ko. One boss, nag-stricto mo't ngamin ni Boss Miriam. Di nakawagan iti boss. Manong kunayo lata. Istrikto talaga dayjay. So nga awan ti bumayag a tao na. Kadwan ka dagiti pumampanaw a tao na. Kahit dito ayan ko, ti pagpapananda. Ay, kasta ka di mano. Wan, iso ano maanusan nyo dito eh. Dito'y kayo. Total, inaldaw mo't nga ado ti agsangpet a karots ko. Tapno ado kayo nga gugas. Ay na, agyaman kami unay, manong. Awan na nyaman na. Kahit, inton bigat nga rod, ah? One boss, umay kami adwa. O sige, namnamahin kayo ha. Oray saan kayo unay amasapa. Tapno makain na kayo may titinasaya. Dayta, tibagbagakin ka, Miriam. Nagpapanaw dalang arod amin nun. Sobra ka kami. Nangaw to na iti panagkit-kita mi ti bagim. Anya nga ita? Hoy, anya ti panagkunam. Kawalak ida. No way. Ha? Adda kwarta, iso ang kabailaklat na ti agsapol iti kasukat da. Bakit? Adda kwarta kunak manen. Iso nga uray mano atao ti ayaba. Kabailak atang danan. Jak kawalan dagya abakla
kan Janis, kan kastamutan day abak-bakatan. Nagala sa talaga ti ugali. Alaman, kita agman no adda maaramidan day takwartam. Kita agman. Oh, na kayo magkayam ti masabat ni Boss Miriam. Narabyan kayo, Ah? Oh, diyo ka di saludsudan, no sa dino matinagabuan ni, ha? Nagabu kami igay, ayan ni Boss Brandon. Iso ti Boss Mita. Ayun kaya. Damag ni ngagmay-may sa kayo kano, ngagugugay si di Carrots yun, ha? Anya? Na, kaya't ko lang nga ipakamo kada kayo, ha? Nga awan maaramidan ti ato ang kwarta, no nagalas mo ti ugali yun, ha? Anya? Pudmutin ako na ti gayam ko, boss. Awan serbi ti kinaado ti kwarta no nagalas mo ti ugali yung amin. Iti kaano man, saan amagatang ti kwarta ti talag ti may sa tao. Ngamin, uray kasano ti kinamaag yu abos, maawatan yu kumamot ti kayat ko asawan. Che, dita ka man lang. Anya, kasta't imbaga da janiskan ka. Ay na, di ka di marurod bagay. Ti aramidam, amirisem kitde. Apod ti imbagadakin ka. Di ka di mabain iti mismo abagin. Adayo nga ubing dagigay na kaibaga iti kastakin ka abak-bakitan. Ha? Imbes ko maasi ka timang bagbaga kadakwada, si kakit di nabakbagatan ti binagaan da iti kasta. Di ka nakababay nita. Parikot mo ita, ti ayabam nga agugas iti Carrots mo. Katsikan nga agmay-may sa ti agugas. Total, kas kamadlamaki na nga gargaraw. Ngamno di mo kabalan, bay amon amalungto, tapno pagnakmam. Anya? Ay, salbag ti kastoy. Apay nga'y analungtot amin ang dagito'y Carrots ko. Kasano da ito yan? O anya, awan maayabam nga agugas, iso analungtot aminan, anya. Apay nga da ka dito'y. Ah? Lumabas at lang, mat. Iso anakitak di kiti Carrots mo, nga aglungtot. Ay, anya lagi din, aya. Ayan ang dagiti milyones mo, mangbayad ka ni tinatao nga agugas, no adda maayabam, itikas ta nga ugalim. Anya? Oh, ay na. Itikas ta kinalas ti ugalim. Sapay lang kuma, tauray si ka, manglungtot ka matan, salbag ka. Anya? Awan serbi ti kinaado ti kwartam, no nagalas ti ugalim. Awan ti tao amayat nga umayag trabaho kan ka. Oray dubliyam ti pordiada, na awatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Si kamat ti lumabas iti paraangan may baritemyong. Siguro, nagkapo ka man na ni Jibang kagyo niya. Gusto ka pare? Inal daw sa amot hindi pa nagtrabahong pare. Saan ka kadi ang mabanbanog? Ay na, nakarkaraw ang mabanugak no adak iji balay. Ah, apay nga eh. Ay sus, parigatan na kaya ni Mari Dolor pare. Ah. Kanya kalaki di na ya pare. Kasta di mo naman yung galit yung asawa. Kaya pasitla kang malikip pagbalinan na big deal. Ah, Pastrekante kumpare, tapagkapyam, Julius. ayun nga agpaiso pare temyong. Agkapi tayo pa ya. Saan pare Julius? Maminsan tulangan. Si kakit dimot pare. Kasta ti kanayon mo nga ibaga. Lawlaw agamot pare. No kaano day ta ama minsan.
Sa dino ti ayang ti asawak, nanang. Saan pa'y mag-asimbang put ni Timyong, anak ko? Anya, di ko na idinawagak kat paawi dan. Nga maging gayta, awan pa'y. Anya kalakit din aya. Agawit tulat ta ka de. Ay saan? Yugyo ta flashlight. Tamapan ko sukunan no sa dino man tinapnapan ang dayjay at imyungan. Sada na saya ti kasta nga ugali anak ko. Inton kwan, maupay ti asawak. Nay, anya ko mati pakaupayan na nga nanang. Adamot tirik na jay tao, anak ko. Imo kumamot tabainan iti sangwanan dagiti gagayem na. Saan apanang tabain dayjay nanang? Panang disiplina dayjay. Anya? Disiplinaam ni Timyong nga asawam? Nung mismo mo't abagim, di mo pa'y madisiplina. Adakon ba kay? Apay nga itakalaang si Katemyong. Kape kami di ayanda pare Julius. Imbis nga diretso ka nga agawid. Saan? Taday ta kumpormi pa'y laang mat ti papanam. Nakalakit din na ya ba kay? Pinagustuak lati kumparik mat Ay, makapasurun ka, Timyong. Awan ti denggem asao. Ibagam no kayat mo ngagsinatan. Nakikapiak la ijay. Si naman ang tibagbagamaon. Saan asyak ti kasta-kastam kunak manon? Ah? Talaga ang makaraman ka kanyak kunanay. Gusto. Basol ko man eh. Wala, pasensya ka latan. Jack mo't makita ti kumpare, Julius, anak ka. Sino kumpare tatang? Asino kumapay ngay? Ni Timyong Ino, di mo inimbita. Hindi pa lang napalabas nga inimpitak tatang. Ang mga no saan man ang pinalubusan ni Mari Dolor Anya, ayo na yan. Christmas ita. Panawin mo't no agin yun ni Timyong. Kuma ngam ammo yumatan ni Mari Dolor tatang. Istrikto, kanagniwat na yan. Ay, kaasi mo't ni Timyong no kasta. Mala, padasat tumanan ti mapanitiayan da inton madamdama tatang. Wait, ipadas mo ita nga imbitahin. Awan mo ti makita nga agas-asok iti parangan da. Ang mga nuawan ti sagana da. Awen nasaysaya at matla ang numaurnong tayo dito'y balay. Tapno agjajaming tayo mat nga agkakabaranggayan tatang. Ipagngal daw mo, Mari Dolor. Anya ti masapol mo, Julius. Ay ko. Salud-sudat ko man, no, ada ni Pari Timyong, Mare. Apay ni Timyong, di mo ibaga nga ayabam manan. Ay, uwen ko mamare. Ay, abak di taray, balay laan. Christmas ita. Iso nga adamot ti basit nga insagana niya. Imbitain kayo kumare. Ay saus, di mo disturbon ni Timyong. Tamada mga agin inana. Ay, sayang, Mare. Nay, anya ko mati sayang ngay. Pare Julius matimay ba kahit? Anyat imbaga na? At dalaang sinaludsod na. Di na tayo kadi inimbitara. Apay ko mga imbitaran da tayo ngay. Pero nang ito ang partida na ng ibago. Anya ko maitano nagpartida. Wano kayat mo manan ti uminom iti ara. Ay, Christmas ita. Kaya't ko lang matibaki-jamming kadag iti kagayam ko bakit? Oh, adula amin, jamin di tanga. Italaan mo eh. Ay na, agsardeng ka man si Katimyaw. Pare Julius. Nay, si kamot gayam, Pari Timyong. Naimbag man ta nagbaliw ti kapanunutan ni Mari Dolor. Anyat kaya't mo asawan? Kasano nagbalit ti kapanunutan ti asawak pare? Anya kalakit din aya, pare. Di ko na ni Mari Dolor kanyak itay. Ket saan kayo ang makaumay?
Apay, saan na ka di nakita idinapanan ni Dayan ni Maray? Kwa, pare. Sana nagbalik di panunot na. Naglibas ako. Ha? Pudno day ta, pare. Ay sus pare, sigurado ang makaungat ni Mari Dolor no maamuan na naglibas ka. Okay lang, day, jay. Tanasaya at man no maditer aramida ka. Agunga lata. Nating nyo, pare. Ay nga maguray ka pare. Nagdaman ti madlaw ko. Anya ko maday ta, pare Julius. Timulod ka pare. Ha? Ay, kanya kalaki din na yan. Basit lang, pare. Awan matan ni Timyong itisirok ti manggana nang. Ay, jakam mo, anak ko. Amangan mat no naglibas manan. Iabog ka asawa. Narigat mo't no paritam. Sana bale, takabaulan na mo't tibagi na. Nembag kumamot ano nagpakada kanya. Anya, kalaki din ay anak ko. Sakpay kit din ti ma-stress amang pampanunot no sa dino tinapananday di atimyaw. Kasano kumang agpakadakan ka. Katunggal agpakada, di mo mo't palubusan. Adubay lang ti agkakasakit ang balikas mo kadwana. Kasta pare Timyong, makisyat ka mo't uray maminsan laeng. Uwi na, pare Julius. Among pare, umapalakman ka. Anya kalaki din, pare. Nagadua mabalin mo nga apalan dita. Sakpay lang mga under ni Mrs. Ay sus pare, at least, nakaasawa ka. Kaya nga pare. Ay, adan tulad na, pare. Ay, among pare Timyong, may isa lang magdi-wishlist ko ita Christmas. Ay, mabalin na. Mamuanday ta, pare. Ha? Ay, ko pare. Simple lang. Ni Maria akaanakan ni Nana Ising. Iso ti Christmas wishlist ko ita atawin pare. Anya? Well, iso lang pare. Siga nga eh. Ay, Yaman ti wishlist mo. ay kwa. May salah, pare. Di ko mapanagbalbaliw ni Dolor nga asawa. Anya? Christmas wishlist mo pailang maday ka. Ay no. Hindi pailang napalabas at awon day ta wishlist mo pare. Talaga kasi pare Julius. Saan pa yung amin na napasama? Iso man ang wishlist ko. Anyang ito mo tayo. Ang mga no mapasamak mo tayo. Ang mga no baliwin tayo asawa. Speaking of marito, isumatiso mo nga pare Timyong. Umay na kan sa sukunan. Kasta ka din pare. Anya ka lagi din ay pare Timyong. Manula ang abuti ti arak ti ininumta. Ang demon mailasin ti asawa. Unay ka na pare. Pare, mabit lang. Kasla daimot na nga atito ka. Ay sus. Ay, bakot sabot tayo pare. Anya, about. Ay aglimang kapailain mo ti sirop ti lami saan pare. Saanan? Ha? Kasano? No pabainan na ka man ng ti asawam? Bayam lata. Basta siya. Diyak aglimang. Timyaw! Nagturad ka mat ng naglibas. Di ka pa'y nagpakada kanya. Una yun dahi nga asawam pare. Ay sus, masakot pa yung ipungkaw na tinagan mo. Sabay, ato dahi ti bisita ni tatang. Win nga raw. Apay adi ka pa'y natumakder dita si Katimyaw. Ay, kwa. Ay nga galagid din, Mari Dolor.
Ay, kontrolam ko mamit at ang iwat mo. Ay, agdal na ka! Kasaan asikati kasarsaritak, Julius? Na. Di ka manin makibiyang, no di mo kaya't asikati pagsasawak. Una yun, Mare. Ala, tumakder ka di tantem yung taagawid tan. Oo, tumakder. Ang mabit lang ah. Agsiyara pa eh. Sabay nga gawid ta. Ay kat agawa ama, day tala aglibas ti paglaingam. Ay, Mare. Mangan ka pa'y kuma. Pagururayam kini pari timyaw. Ado pa'y matinabati ang maganggat. Pasensya kan, ngam saan amakan ti gagarak, Julius. Anya? Ay, Mare, biit lang. Mabiit lang. Saan man na nasaya ti kasta, Mare? Bay-bayam ko mani, pare. Bayam nga iso ti agdesisyon para iti pagina, Mare. Palulusam kanimot nga agaliwaksay. Uray sagpaminsan lang. Naa, agpakalaing kamanan si ka, Julius. Siyak pa yan ti pagbalinam adakas. Sana kasta di kayat ko asawan, Mare. Para kanyag lang. Kaya saan ko maakasta ti trato mi ti asawa, Mare. Amom ka di, no anya ti Christmas wishlist ni pari timyo. Awan bibiyang ko, iti day ta wishlist aday ta. Uray na awan bibiyang mo, Mare. Ibagaklata, no anya ti wishlist ni pare. Tapno updated ka mo ta. Kasto iti wishlist ni pare temyong Mare Dolor. Ti wishlist na, ket agbaliw ka kuman, Mare. Ang mamaya, kasama ng ti wishlist na, hindi napalaba sa Christmas. Anya? Wun. Pagyamanam latamit tauray kasta ti trato mi ti asawam. Ket an-anusan nagalada, Mare. No kayat mo ti makijaming iti gagayim mo, okay lang, timil lakay. No kayat mo ti makiinistorya kini kumparin a Julius, mapankalatay ti ayan na. Ah? Sige, umuna akon nga agawid sumarunukan tulatan. Ne, saan ka agungay? Apay ko mga agungot Kaya may katasukunan na. Sana ya? Wen, ngam nagbaliwan ti panunot ko, lakay. Basta di ka agungat ha? Anya kalakit din, ay lakay. Uwan ko naklangaruden. Basta agawid kan to iti balay Mala, mapan kan iti ayan tigayem mo. Tani, paypayapayan na kan. Umumod kadwa ni Timyong Dolor, anak ko. Kunak man no iso tinapan mo sinukong. Saan na lang, nagbaliw ti panunot ko. Ha? Bayam tamaki jaming pay kadagiti gagayem na nanang. Sigurado ka kaday. Saan ka nga agungungat? Awan mo't ti makagapu tapno agungot Tinapatag kat agawid ni Timyong dito'y baray. Ne, itaman pa'y anak ko. Amo yun nanay. Bilibak iti asawa. Ngamin, uray saan anasaya at itratok ka ni Juana. At nasaya at kan responsable at tamat nga asawa. Baan nag-apagyaman ang mga anak ko? Saan nga amin nga asawa? Kat naanos kas iti asawam. No sabali kat amangan no tinong panakan. Gapu iti kinangiwat mo. Among pare Julius, saanin nga gungungit ni bakat ka? Nasaya at matngarod, ano kasta pare? Iti kalmang ka pinalubusan na ka makinom kada kayo. Iti agsapa, awan dakas asawa ng ikaw. Timtimplanak pa iti kape pare. Ay sus. Ay nagsaya atan no kasta pare.
Saan ka na ma-stress ng lugar ng asawa? Pare, mas dawat na niya timba kami ti asawa. Tanadlaw ko kay, amanipod inmay dito'y ayan nyo idikalma. Nagbaliw ti ugali na. Saan nga gungungay? At ngamin tinaibagakin ko na a magic word, pare. Magic word? Ano nga ito magic word, pare? Imbagakin ko na ti wishlist mo ita a Christmas, pare. Ah, Amok na isugayam ti magic word. Tapno, makaamiris ti asawam, pare. ay na, agyaman ak unay pare ha. Kamaudyanan na, natungpal mo't lang ti wishlist ko iti mano atawan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Ay na, kunaklaki din no asino ti masabat ko. Si kamat gayam ami. Naimbang tanalagip mo pati si Marungkar dito'y lugar tayo. Ha? Kunaklakit din no ijay kan syudad. Kunak ano nalipata mo ti umay ditoy. Sika talaga. Ay, kasla pasig agkakaimas ti foods mo ah. Limok magka ah. Iso adandan di ka na ilasin. Wen nga rod, uray anya ti aramidak nga ag-diet. Awan lata. Ay, sa nabali at maibagay kan ka, girl. Ang awan nakmanan. Sika talaga. Ayun gayam. Umay ka ijay balay nga daw niya. Updated ko kan ka. Imbagla a remembrance mo kanya. Ay na, dagita ti pagalisto ah. Umayak inton malam. Umayak nga umay. Ado at talaga ti ibang pag-aalimok mo. Putno ba? Mayos lang. May bagay mo king ka na talok magmawa po. Sa bagay matkit di ah. Nasabat ko ngaming itay ni bakla. Isumot ti ibagbagana. Amog mo tanda jay. Madlaw na amin, tinakadkanlaw. Nang magpaykan kwa na pa sexy lang ta apo. Ay na po. Di ka kadi umapapay. Uray na lukmag ka. May bagay mo king ka kung naktubay. No kaya't mo nga agsobli ti sigod na pambagay. Ag-exercise ka ah. Wento apo. Kasadot mo mga ngamin ti binigat na mapanagdyagay. Sakit na usem ka iti sweet foods. Ay lumukmag ka talaga apo. Ag-exercise sakto apo. No makasubli at ijay syudad. Oy mare, adda ibaga. Anya day tama rin. Si Mang Petmet Gayam di agbibisin nga apo ko nila kay Duro. Ni Ami. Ha? Kasta? Napalabas ko idikalman. Kasta unay alukmag na. Iso nga ambok ang masikog. Anya? Mare, masiguradok ang masikog dayjay. Limukmag. Sarampiting at talaga dayjay nga apo ko nila kay Duro. Isulaang dayjay ti aramiden na ijay syudad, ti agsaysayot. Anya? Uray kita mare, masiguradok anasikugan laang dayjay, amok nga awan ama jay sikug na. Kasanumot, ana ibaga day tama rin. Ay na, amok mare, syakpay ti ko na. Apay, dinamag mo amis mo di tao no masiko. Takas takit din di magpagam. Ay nalakay, uray saan ko adinamag. Amok, sabali nga mintilokmag na itinakita. Iso nga amok ang masikog. Anya? Ay unay kan bakit? Managipapan ka talaga?
Di ka di mabutang amang ibagbagay ti kasta, ha? Kadi mo pa'y matamo no puno day nga atat mo. Ay na amok ti bagbagak lakay. Masiguradok ang masikog dayjay. Kun maysa, idi pa'y laang saan anapan iday syudad. Sarampitingan dito'y lugar tayo. Pasig alalaki ti barkada na. Anya? O, anya nga ita. Ha! Masikog laka nga rod anagawi. Salbag ti amin na salbag. Managipapan at talaga da dya, Lourdes. Wan nga rod. Kapula ang kanakita na alimog kong jay tao. Ibaga nakit din ama si kong kano. Ay Oo na! na yan. Diyos ko, syaklat ng ibagaan na, dinurab kun aji sub-sub na, marwam. Ha? Awan lang ka di naman madlaw. Malagip ko manen, hindi nakita na ang nagkuyog dama ng lanikin ni Manong Roger. Ay na, ibaga naki din ang naggapuda iji hotel. Ha? Nagmayada para manan ititurab tap nagnakan. Sana na sayata diyang araramidin na. Awan ang bay na diyang babae. Ay na. Ibagam tukan ko na. Naimbagkan ka, takabaalam ang pagsasawan. Ngam no siya, saan? Oy, mare. Addamanin ibagakan ka. Oh, anya man day tamari. Basta inaldaw nga da imaritis mo ah. Amom ngay, kanayon matan amarabyan ni Lucing. Kan amom kadi, kanayon ajay tricycle ni Bernard ti paglugluganan na tunggal agawid iti malum. Anya? Panagkuna, adda nagkinaawatan dagijay adunga. Ay, anya ka din day tamari bagbagang mare. Masiguradok day tamare. Agasam, no makitak ni Lucing, ijay pa'y likod ni Bernard ti pagtugawan na. Ah, Kat amangan mat no isulaang ti bakanti at tugaw. Isu nga isun di nagtugawan na. oho, imposible mare. Awan to pa'y tinakatugaw ijay unag ti tricycle, idi napalabas ko ida. Anya? Ay na, awan ti limod asaan amaamuan. Iso nga oray puutem. Umalingasaw to ti bangsit dayjay alusing. Puutem mare. Abay, nakita mo aya? Napanagnagam nga da relasyon da? Takasta ti ibagam? Ay nalakay. Sa anak amaag, tapno saan ko nga ammo dagita bambanag. Anya? Oray puutem. Agwaras to dito'y lugar tayo nga da relasyon da Bernard kan Lusing. Ay sus, sumartang ka man, Lourdes. Ang mga nuad na makangit iti day nga ibagbagam, narikatan. Ay, awan bibiyang ko, no adda makangag. Total, agpay sumot. Sus, apo aya. Anya laki din day ta apan nagniw-ngiwat mo. Di ta ka man laangan. Ay, awan na talaga ti palabsan da dya, Lourdes. Amin na makita na, adang may bagana. Wan nga rod, manangipapan at talaga. Sapay la kuma, ta makasarak to iti mang durab iti ngiwad na. Ay sapay la kumaa. Barang no iso ti pagnakman na. Amin mo ten. Basta dala makita na ang nagkuyog, wano nagkalugan, ay na, ibaganan nga da relasyon da. Anya laki ni Daytan. Kan saan la aday ka? Amin ang makita na alimok mag, ibaganan ang masikog. Wan nga rod. Ay, ibagaktuman gayam ka ni Ami, di impagana. Ubing pa ni Ami. Ngam amok, akabala na dayjay aduraban. Ay, palaban dayjay. Anya? Ay agar-aramid ka man. Inton kwan, agpinungot da. O di very good. Makabuya ta iti live arangan. Miyaan taman, no asino ti mga baka kadakwata. Ay, Diyos miyong pakawanyang jaklakit din pagarong akas tagayam ti ibagbagaday dya alordes itilikili ko da. Oo kaya.
Lordes ko na kun Tutal, nagalas matlang ti ugali na. Ay, girl, namasabat mo. Durabang mon. Amo kakabailan. Wala, siyak pa'y ti kunam. Ipungot ko. Sako duraban jay sub-sub na. Tapno agnakam tawanan bain. Gapulang talimok magak. Ibaga na ama si kugak anagawit. Na, Managipapan nga ron. Amin ang makita na kat adda kayat na asawan para kan kuad na. di na pa'y naibaga no apat sapsapulan na. Yak urayan ang masabat ko. Inakit din danunan ijay balayda Uray adda nila kay na. Anya ko ma. Ha? Pagtimugag kat idang agasawa Uray dayjay amando. Di naman lamabagbagaan di managipapan nga asawa na. Ha? Makaramanda talaga kanya. Anya? Ay, oo na yun na yan, Lourdes. Sana mabuti nga istorya, iti sana po na. Kung narod apo, idi na minsan anasabat ko, inisamak pa'y mat. Ngamjak amo, akas tagayam ti bagbaga na kanya. Ay, oo na yun ni Lourdes. Napagkila na talaga, chismosa. Basta da makita na, adda nga adda ti bagana. Payman, ikakman iti pagnakman day di abaket. Tila ibagbaga na. Tikas kan kwa na ti agsakit. No saan ang makaala iti ikismis na iti saan apod no. Ken no saan ang makadadaol iti pada na at tao. Adahon ti nagararamidan na iti kasta. Mabutang lang nagiti tattao amang tungpakin kwa na. Anya, Nasingpag nga manilakay na. Managtulong. Iso amabayin mo dagiti tattao ha? ay saan? No mabainda, siyak saan? Narespeto akmat kat apong nang runa no inaunang siyak. Ngam no kasta mapanak imarmarites ama si kugak kano. Kenjak amo kano no asino ti ama ti sikug ko. Gapo iti kinasarampiting ko. Ay na, mapling at talaga tilapayag ko. Agsagana day jay alordes. Ti awanan bain a babae. Salbag kiti. Ay, nagsakitan day turupa. Ne. Abay, ano day tarupang bakay? Kasla tinong pata kamay. Amom lang arudan, makitkitam lang arudan day turupak. Anasugat iti kuko day di alureng sa ludsudang pay lang. Ah, Awanan bain day di a babae. ay na Lourdes. No adaman di awanan bain kada kayo. Sika Ha? Basol mo no apay atinong panaka. Ibagbagam nga da relasyon dakin ni Bernard, adi mo mat napanagnagan. Anya? Day tati maganap ti managipapan akasken ka. Nalabas nga min day tanga ugalim. Uray saan mo anapanagnagan, ibagbagamon ka dagiti tattao. Siyempre, makaungat at talaga jay tao. Amapan mo is istoryaan iti saan apod no. Anya? Kayat mo asawan, dayjay pay alusing ti kanunungam. Siguro, uray sika, ag gusto kamit kankwanan niya. Anya? Jesus, salpag ka hindi. Dinakman pagpungtutan, Lourdes. Ang mga numatong pakamay. Manayunan day ta sugat tarupam. Ni, apay ngay day tarumpang mari. Kas lalagnaan mo ti biruro ko. Ah, si kakit di mo't marik. Makitkitam lang arudan asugat-sugat. Basta pay laang matibagam. Apay, asino tinangtong pakan ka? Kasla saan lang atong pa? Kasla karamot pa'y. Ha? Dayjay alusing. Nagrana kami idi na minsan ijay tersena ni Bakit Maria. Idi kwan, tinungpanak mutlatan. Anya?
Awanan pa inday ja babae. Addan to aldaw na day jay. Ay na mare, basol mo mat ngamin, no apay nga inaramid na kan ka ti kasta. Apay ngamin anapan mo in marmarites nga ada relasyon da kini Bernard. Asaan mo't apod no? Ha? Imbes ang makapungtot ka kan kwa na, amirisam kit diyan na imbag. Basol mo mare. Isong agbalbaliw ka kuman. Iti kasta, saanin ang maulit day tapanang tungpadakan ka. Oh, si Kamat Gayam, Ami. Juan, siyak nga ron. Day, tati maganap mo at chismosa. Awan babain mo. Apay ngay at ilong panak matlatan. Di ka man aging diding awan amom. No di amom, kat saan adumandanon kanyak ti bagbagam ama si Kuga. Nagbidot ka. Anya? Sana ang atong pati maramanam kanyak. Ipungot ka pa Anay ko! Husto nami pangasim. Husto kumamatan. Nagsakitan ti rupa kanto'y ulo. Awan tibibang ko. Maruwam ka bakbakitan at chismosa. Apay, napanaknakam ama si Kuga. Ibagbagampay kadagiti ka aruba. Ajak amo no asino ti ama ti si Kugo. Naglaing ka nga agaramid iti istoryam. Nga uray saan matapod no? Na ito lang munday tanga ugalim. Sipod pay, si kantin numero 1 at chismosa dito lugar tayo. Abi, maminsan pa'y nga damaamuak nga istorya ang may papan kanya. Ha? Daitak day tangiwat mo. Anya? No day ta oras mo amapan agmarmarites iti saan apod no. Ket nagtrabaho ka. O, di adda ko matangdan mo, salbag ka bakbakitan. Wow! Hanya lagi din da rupa. Kaslaro pa titik. Anya? Kaskalat ay kontrabida iti horror apabuya. Dinakman ang angawon akas tamando. Ang mga nusika ti pangipapasak iti pungtot ko. Ani? Addan to aldaw dagiti atat tao. Ha? Isagana ak ti panang tungpatungpak met kadakwada. Sus! Sikapay ti at daganas na amang ibagay ti kasta. Idinto na si kamat ti aking basol. Anya? Dahita ti maganap mo, managipapan ka ngamin. Anya nga ita? Nakakaasi dahita rupam, gapo iti panang tungpadaken ka. Agasam, kaano lang iti tinungpa na ka ni Lucing? Sa ita? Ni Ami ma? Ay sos, ang mga no adapay ti mang tungpaken ka inton bigat. Anya? Bagay, dahito iti magulang. Saan ka tinungpa nga uray na galas ti ugali? Ngam sa bali a tao tinang tungpaken ka. Ngam bagay, dahito iti maibagaken ka niya. Saan pa'y anala daw ti amin, tapno agbalbaliw ka, Lourdes. Anya nga itinapasamak iti rupam, Lords. Apay nga akas tamutan. Kasla nagnaantigas. Anya? Siguro, tinungpa na ka ni Ami niya. Dinakman ang angawon akas na si Kamakla. Ang mga nusika ti pangipapasak iti pungtot ko. Anya? Siya ti pang ipapasam iti pungtot mo ko na? Di nakpagsasawan iti kasta. Taamangan no si kati matungpak. No di mo kaya't amanayunan day tasugat ti rupam. Agulimak ka. Tudda lang arudan ti tungpa day tarupam. Naglastog kang agsasao. No di ka katsalbag. Anya? Agbalbaliw kan. No di mo kaya't asabalin tumanan at tao ti mang tungpakan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag,
dito'y drama tayo. Anya laki din. Anya laki din. Yagay na kita ilis-ilis na utom niya magkay. Ay, makan ah. Makan? Ne, kaya doon alpas magkanti Christmas, kan baro ataway. Anya kalakit din aya, lakay. Nalipatam manan. Anya tinalipatak ba kay? Nalipatam akasangay ti anak ta intun umay alawas. Ayun nga agpaiso. Pasensya kan bagat, nalipatak mo tayo. Ay, ang tugaw ka man kiti katulungan na kamang i-budget itinabat-bati a kwarta tayo. Apay, mano tinabati a kwarta tayo aya. 1.5 laang matinabati lakay. Anya, ay, sus, kurang samot na ita, tunya ba kay? Isungarod ama i-budget lakay. Anya kalakit din aya. Nay, sabi naman ang tipapanam, bakay. Mapanak iti ayan da dindi, lakay. Adda kanu ka tinapatag nga ibaga na kanyak. Ni dindi aninang ti anak ta. Ka isulaang matiagnagan iti dindi dito'y lugar tayaw. Hengam, nagkuray ka man. Anya ka no ayat iwaganakin ka. Abaya masapol amapan kay dayanda. Anya kalakit din aya lakay. Isungarod ama panak iti ayanda, tadyak pa'y amo no anya ti ibaga na kanyak. Lakit din aya, kaya no mabalin mo't nga itex na, tapno saan kan amabanog amang magna. Okay lang kanyak, tasidag lang matibalay dalakay. Malang aro, kita tamangan no mga biyan ka manayuay. Agkapay-tapay kabayatan ti panagis-istoryata, manang ton niya. Anya nga minti ko nga ibagam kanyak. Kasangay ni Travis nga anak ko iti bunyag intun umay a Sabado. Gusto ka di, manang ton niya. Ha? Wan, nalagip pumat, saan amabalin amalipatak ti espesyal nga aldaw ti anak ko iti bunyag? Manang ton niya. Anya nga iti plano yo, manang. Hay, day tati Jack pa'y masigurado. Ngamin, manulahang ti budget mi nga agasawa. No kasta nga rod. Siya kun ti mga sponsor iti birthday na, mare. No kasta nga rod. Siya kun ti mga sponsor iti birthday na, manang. Ha? Sigurado ka kade. Wan, ilistam tulaangan no anya ti kayat yu aputahe. Kano anya ti kayat yu a-design ti stage. Siya kun ti makamu nga agbayad. Ay na, nakababain matkan ka. Anya kalakit din ay manang to niya. Okay lang kanyak. Taan mo't pamilya kapag gastusa. Nagatidtog mo't talista amon ba kay? Di mo ibaga agatawan tayo amin dagita. Anya kalakit din ay alakay. Awan ti pagparikutam. Ngamen, ni dindi aninang ti anak ta, ti makamo iti kwarta a magastos. Anya, ay sus, nakababain mo titi kumarita Big time ti kumarik lakay. Nagagag namin. Isu nga imasinso at hagos. Sa maysa, awan pa'y anak na paggastusan na. Ay, uwan matkit di Panagkunam lakay. Umanay ka di daytoy wan no? Nayunan tayo pa'y. Ay, umanayid na itabagay. Ay, amangan kide no panunutan ti kumarita. Nga abusun ta ti kinaimpag na. No nayunan tapay na ita. Lugan mo't ni Mari din di tinagturong iti ayandamanang ton niya. Anya nga tamanan ti aramidan na iti balay ti anak mi iti bunyang. Sino ti serseri pabititawa? Wila anak ka. Tatang, amangan no amuyo ti makagapong, no apay anapanday ta adin di iti balay ti anak mi iti bunyang.
Gusto tinanggagaw, apagsasaritaan dagiti karo batayaw. Ni Dinday, ti aggastos, iti kasangay ti anakyaw, iti bunyag. Anya, iso ti aggastos iti kasangay ni Travis. Way, nanakaw. Ha? Adday tamanin day tadindi. Agpasikat manin ngam sorry na lang siya sa anak ngagpaaba kanya. Anya, naimbag ka ni Dindi lalo ti kwartana. Kabailan na ti aggastos para iti anakyaw, iti bunyag. Ay, awan bibiyang kuno ado ti kwartana. Nasken ngagpanunutakmat iti irigalok iti kasangay ni Travis. Apay ni manang Tonya. Awan mo ti makitak aletsyon iti listaan ti makmakan nga ing listang. Kwa, Dindi, nanginamot ngamin ti letsyon. Anya kalakit din ay manang. Maminsan laang mat iti makatawan nga ag-birthday ni Travis. Sa maysa, ado mo ti putahe nga inlistak. Inayin mo latan ti lechon, manang. Mano ti kayat yo? Dua ka di? Ha? Umanayon ti maysa. Ala, isurat mo nga rodan. Naisunto ti ipakitak iti na kontak mi. Agyaman at launay ha. Awan ti anyaman na manang. Wan gayam. Sa dinong ti ayan ni Travis. Adda iti unag. Madama nga ar-aramiden na ti homework na. Mabalin ka ti ang makasarita, manang? Una, awan parikot iti dayta. Kumusta ka, Travis? Nasayat la tamat, Ninang Dindi. At, kumusta ti panagadal mo? Siguro, aging ga ita, kat si katitapuan iti klase yo anya. Saanan, Ninang? Nalalain nga minti transferin nga miti siya. Kasta ka di? Nang kuna ni Ninang Wila. Sa anak ka na mapukawan iti namnama. Ngami, ang gaduitam. Para na siya tumanan ti agtap. Saan na bale? Nalaing ka mat. Say-saya atong pay. Tapno agtapuan ka manan. Ay, gayam. Agyaman ak iti intag mapag-birthjack. Awan anyaman na, Travis. Makitam na ita. Kadagiti amin aninang mo. Syakla ang tinakalagip nga aggastos para iti birthday. Pudno ka di tinangag ko, manang Tonya. Ni Dindi ti aggastos para iti birthday ni Travis. Uwan. Pudno tinangag mo, ading wela. Nukas na. Agpasikat maninday ta Dindi. Adda ka di ibagpagam? Ah? Awan, manang Tonya. Ay kat, umay kanto ijay balay intun umay asabado Ay katwan umayak tumanang. Mangtedak tumat iti regalo para iti anak ko iti bunyag. Adda man no awan, umay kalata. Saan mo't masapul nga adda ka na yung tiitit mo regalo? Naimbag kinitindi taado ti kwarta na ading ko. Ay saan manang Tonya? Talaga akayat kumatimangtad iti regalo para iti anak ko iti bunyag. Saan mabalin asyakla ang tininang nga awan ti regalo na? Ala, si kangaro dan ti makaam mo. Anya ti sapsapula, manangka. Ay, jakmeten makita ti titulo ti daga nga intedyo kanyak tatang. Anan mo ti titulo ti dagaya. Basta, adda na patag apangusarak tatang. Pangusaram nga raw, di mo ibaga nga iso ti regalo mo iti anak mo iti bunyag. Anya kalakit din aya tatang. Isaldak pa'y laang Anya, ay di ka man nagararamid anak ko. Ay na, ibagayukit din no sa dino ti ayan daya at titulo. Tapno makagatang akmat iti iregalok iti anak ko iti bunyag. Nasken ang inginaan mat ati iregalok. Anyan tulaangan ti panunutan dagiti kakadwak aninang nukwa. Ay, mangrugi ka man na kunakaw. Tinawunlagan nakasta. Kasla battle of the beast ni nagmutin na kanayon ti mapaspasama.
Happy birthday, Travis! Oh, regalo para kan ka. Anya nga tilinaon da ito box, Ninang. Lukatam to inton madamdama. Sigurado ama gustam ti regalo para kan ka. Anya manak, Ninang. Awan anyaman na. Good morning, Travis. Atoy regalo para kanka. Dakil box, Ninang Dinday. Anya nga tilinaon na da ita. Siyempre, luglugan nga at the remote na. Iso ti wishlist mo ita birthday. Saan ka di? Ninang, agya manak Aywanam dayta ha? Ngamin, imported dayta. Branded, iso anangina. Talaga, pasikat da ito adindi. Unang lang yung asin. Isus, grabe ti make up na. Una yan. Adda ka maggaya, Mariwela. Wan, itay pay. Saan ka mat siguro abulsak tapno sa anak a makita. Anya nga may nanti ko lang nga iba kam kanyak itay lakay. Itay bayamad madlaw ko. Nakaslasaan nga okay tido ako marita. Kasanumot ana ibagam dayta. Kita umit No kasano ti panagkit-kita da iti tunggal may sa bakay. Nay, agraman isam da. Madlaw apeke. Anya kalakit din ay lakay. Awan mo ti madlaw ko. Saan mo lang siguro ang maghitkita? Ay nga, madasal na obserbaran ida. Nala, di mon ikan itida kas aka ipapanan ti magit-kitam lakay. Ay hingam kita ang lang abakay. Ang mga noaddan to hindi aga apakadakwada. Sapay ato ti bisita tayo. Travis, picture taman man. Mabalimot, Ninang. Mabalin ka di picturean na kami, Mariwela. Kasano kumakat agpapicturak kumamat iti anak ko iti bunyag, mare dindi. Anya nga tano, picturean na kami, pay nga umuna, Mare. Kalpasan na, da kayan tumat. To'y cellphone ko lang, ti usaran tayo. Kaputa clear, ti camera na. Kaslad na kayat mo asawa na, mare dindi. Awan man, agpay sula ang clear ti camera ti cellphone ko. Di ka madanagan, taagarami dakto iti group chat tayo aninang na. Tapno ijay ton, isend kon to amin ti pictures tayo. Ay saan? Agpicture kami kini Travis dito'y cellphone ko. Oray kaskasano, clear mo ti camera ti cellphone ko. Si kalaang aya ti kabailan na ti gumatang iti cellphone clear ti camera na. Gusto, Ninang Dinday. Ninang Wela, di ka agsubangan. Tapnawan ti Rere. Kailangan cellphone ni Nanang ti usaran tayo. Di naman kusilapan akasta, wela. Katno si katim mo na. Na, abay, di mo ka di pa'y maakseptar. Akada tayo aninang ni Travis, kat siya ti pinaka-the best. Pinaka-the best mo't asasawam. Put na na ta, tunggal kasangay na. Siya ti dakkel ti magastos na. Siya matlaang ti the best ti regalo na. Imported, saan ang nagapula ang dita igid-igid. Ha? Nagsasao ka mat si kadindi. Pagdamat! Ha? Papansin ka mata niya. No sa anak lang amabay kinima ng tonya, impungot kan itaypay. Anya ti kunam ha? Siya ti pungot mo? Ha? Nay. Hey, anya ti mapaspasama kan aya. Si kamot gaya manong George. Ay, awan. Ada lang amin ti... Oh, At dala ang tinapatag apagsarsaritaan mi. sigurado kayo? Ay, awan. Di nakampakadanagan, manong George. Kumusta nga tinapana birthday, anak ka? Ay natatang, mabwisitak iti dayjay adindi. Anya tinapasama kaya? Pasikat na unay. Agasin nyo ngay dayta. Mapanakit din ibagbaga nga iso ti the best ninang.
Anya kalaki din ay anak ko. Day talaan gayam. Anya nga ron ti kayat na asawan, tatang. Isulaang ti best ninang. Iso ti kalaingan. Iso ti kapipintasan aninang. Isula aminan. Ay, unay kayo mo't tinanak ko. Kasanungay, numasuron ni Travis, no kasta nga agaapa kayo aninang. Ay, talaga apimudotak namin, tatang. Ayawan Kasta ki, deti suro yaw, iti anak yo iti bunyag. Di kay ka di mabait. Naimbaglagan, tanasalaw ka dito'y dalan mo, wela. Asino di agsasaog? Binagdakak samot. Talaga ano tang sit kamot anyan? Di mo maklon, asyak ti the best ninang anya. Ay, nagmadipay ti rumrumar itiniwat na. Asino man nga talay. Hoy! Di nakman taltalikodan no kasta ka sarsarita ka? Ah, anay ko! Ibatam ti buok ko dildi! Ala ipongot na! Saan ka di nga isuti na ibagam iti kasangay ni Travis? Naawan laang ni Manong George, idi? Ibatam ti buok ko kunakmat! Tura na isa! Ay, dindi! Wala! Anya ti mapaspasamak ditoy? Anay ko kunaklangarudan! Di ko nam kadi sa anak abumalas, day to'y ti parakan ka. Ah! Anay, agdagan ka yun! Saan nalasaya ti kastangar aramidin nyo? Dindi, wala. Kasanumat ngamin manang tunya, makapasurunday to'y adindi. Pasikat launay. Agasam ngay, tamapan na ibagbaga nga isukano ti best ninang. Katpot nomot Apay, si kalaang ka di tinginginaan ti itid na regalo kini Travis. Oray siyak mata. Ala, agsardan kayon adwa. Kasta ka di ti isuroyo kini Travis. Kasta ka di ninang, sikaman laang ti damagan mi. Manang Tonya, kada kami adwa. Asino ti pinaka the best ninang? Asino ti napinpintas? Automatic daytan dindi. Siyak daytan. Ay ala huston, agpapada kayo laang aninang. The best kayo amin. Isu nga inala kayo aninang. Ngam pangaasi yuman, tadi kay agkaapa. Para laang itiday taabanan. Ninang kayo, isu arumbeng laang agbalin kayo a modelo. Saan aray ta kompetensya ti pampanunutan nyo? Nalawag, One manang tunya. maminsan pa'y nga agapa kayo. Ikatan kayon, kas ninang ti anak ko. Numapasamak dayta, di yun namnamaan, apalubusan kayo pa'y nga umay ijay balay. No papagayam, itan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din! Anyalaki din! Agasam kay day ta nga inala makanagpagusta anak ka. Agasam ta doa plato ana punpunungay. Una tatang, narigat ti maibusanan niya. Sa anak ton a makaturog inton rabi Nujak maramanan amin ti makan nga insagana ti kaaruba tayo. Ay unayag, kasanaw no kumaro man dyan anayam iti kasta nga aramidang. Anya kay lakit din ay tatang. Saan abali ta saan mo't akanayon, sa paminsan lang mo. Ay dumog ka kumanak ko. Kasi kan tumit lang ti kasay no kumaro na itangan anayam. Relax kayo kanila ang tatang. Kabailak day toy. Makamu ka man lagay. Talagang awat ti dyan kumasaw. Mapangkayoki di mo mga laiti kaninyo Amangan numaibusan kayo. Sapay na imas amakantin sa gana da. Tatang. Nay. Ako yan ang gustanak ka. Marigat anak nga. Umangas. Tatang. Ay, daytan ti bagbagakit ka. Itaray na ko ni Diyos. Ital.
Apay kayo, hindi matay. Philip! Philip! Apay ka di lolo. Saan ka naman makaangos ni nanang mo? Mapan ka man kini agura iti tricycle, tetangay tayo ng ospital. Tumot kami di bagayaw. Di na kay dungdunggan ni nanang. Kamat kayam ti lumabas iti paraangan mi, Philip. Mabit man lang. Adaman ti kayat ko asaludsudan kan ka. Kanyat sa lobsudan niya, Uncle. Udno ka di dinadamag ko, ana ospital ni nanang mo. Uwan, Uncle. Kasano ngamin? Ado ngamin tikin man na maiparit kan ko na iti Christmas. Ay, sos. Kasimot nga rod, ano kasta? Uwan na, Uncle Jordan. Awan lang rodin ko kwartamay. Mala, bayam ta kasaritak to ni Antim Paula. Ang mga no da maitulong na. Agawid ka no kat, into no may alawas. Ha? Nakasta? Nalpasan ti kontrata na iti abroad, Uncle? Uwan, Philip. Adamag pa si Turnong na.